Right, okay. Helo a chroeso I Flat B. Heddiw, ni'n mynd I sôn am bam dylsech chi ddod I ddyrnod ymweld. Mae yna llawer o resymau gwahanol I chi dod am ddyrnod ymweld yn Prifysgol Aberystwyth. Ond yn sicr, cyn I ni trafod unrhyw ffactor, cofiwch dod â riant gyda chi. Bydd eich rhieni chi yn rili gallu craffu'r prifysgol. Os mae unrhyw beth o le yn y sefydliad yma, bydd mam neu dad yn pigo arno fe yn fuan. Byddan nhw gallu senso os ych chi yn mynd I fod yn hapus yma neu os ych chi'n mynd I gasau e. Pa ffactor yn trafod cynta? Y cyfle I gwrdd â'r darlithwyr. Okay. Mae'n cool. Dyma gyfle I rhaid I chi allu cwrdd â darlithwyr a hefyd cydfyfyrwyr sy'n astudio'r un cwrs â chi. Hefyd, siarad I darlithwyr a hefyd yn rhoi tips rili dda I chi fel I ysgrifennu darganiad personol. Ond mae hwnna mewn fideo arall a fydd yn yr un gwefan, so checio hwnna mas ar ôl hwn. Love that, get that in there. Mae dod ar ddyrnod ymweld hefyd yn gyfle I chi I allu gweld campws y brifysgol a hefyd gweld pa fath o gyfleusterau sydd ar gael I chi. I ni yn byw yn Fferm Penglais mewn bloc cyfrwng Cymraeg, felly mae hynny'n opsiwn a mae hefyd Pontycelyn, Penbryn, bre I chi'n cael eich bwyd wedi cynnwys hefyd. So os I chi wedi marfer gyda coginio mam, falle byddai Penbryn yn opsiwn dda I chi. Mae'r pethau ma'n bwysig achos pan chi'n gallu arsylwi arnyn nhw, chi'n gallu gweld ydw i'n gallu gweld fy hun yn byw ma, neud y pethau ma o fewn blwyddyn I ddod. So mae'n ffordd rili dda I dod I diwrnod yn geisio I gweld y holl pethau gwahanol. So chi'n gallu gwir penderfynu I eich hun, mae lluniau ar-lein yn un peth yn actually gweld y lle a profiadau sy'n wir yn gallu denu chi I lle, so mae'n hollol bwysig chi'n dod I diwrnod ymgeisio. Ffynnu. Cofiwch hefyd yn y diwrnodau ymweld gallwch gael rhyw fath o sgwrs am yr arian ar ochr cyllid am ddod i'r brifysgol hefyd, so mae hwnna'n fuddiol iawn. Achos cofiwch, dyw arian ddim yn rhwystyr I ddod i'r brifysgol. Mae'r brifysgol hefyd yn cyflwyno fideo arall amdano Oriaethau. Mae fideo arall ar gael ar gyfer yr ysgoloriaethau, so cadwch eich llyged mas ar hynny hefyd. Diolch yn fawr am gwrando. Pob hwyl yn eich diwrnod ymgeisio pe bynnag prifysgol chi'n mynd I. A diolch yn gwrando. Diolch yn fawr iawn I chi. Pob hwyl. Hwyl. Os chi'n moyn gwylio unrhyw fideos arall, Please subscribe.